Аибашьра аҭоурых аҿы Ешыра аҭыԥ еилкаауп. Мраҭашәарахьтәи афронт иахьагьы Ешыратәи ҳәа зызҳәо рацәоуп. Аибашьра анцоз, Аԥснытәи ахҭысқәа ирызҿлымҳаз аинформациатә маҵзурақәа иҭоурыхтәхаз ақыҭа ахьӡ лассы-лассы ирҿыҵакын. Иахьа ҳаззааҭгыло ганк ауп. Нанҳәа мзазы, 1992 шықәса рзы, аҳабла Кәтышьха ақырҭуа мпыҵахалацәа рнапаҿы ианыҟаз аҭынч уааԥсыра ирхыргаз амыҟәмабарақәа. Иалаӡыз, изызхымгазгьы маҷым. 16-ҩык аҭынч уааԥсыреи 42-ҩык аибашьцәеи Ешыраа ҭахеит. 1000-ҩык аҵаҩцәа аҵара ахьырҵоз ашкол инаркны, акурорттә обиектқәа рҟынӡа иԥыххаас ишьҭаҵан. Ешыраа аибашьра анцоз. 31 август рзыҳәаны атанкқәа аӡы ирны, ашьыбжьышьҭахь, Гәымсҭа ақыҭа Ешыра аҳабла Кәтышьха ҳәа иахьӡуп, убра иалалт. Ианаала, значит, аҩнқәа рыблит иаразнак. Иаарԥыхьашәоз дбыргума, дхәыҷума, егьи ҳәа зынӡа иџьоушьаратәы иҟам убри изҿыз ауаҩра змамыз, анамыс змамыз ауаа ракәын. Ус ишыҟаз, нас ҳарҭ аибашьра ҳаҿын, ҳҭаацәа цеит, иахьцаз ҳзымдырт, ҳаҩнқәа рыблит. Ус, апехота нырцәынтә, ӡнырцәынтә, форма еиқәаҵәақәа рышәҵаны иаауеит. Аӡәы абрахь ҿыҭра даҿуп, шәымхысын, шәымхысын. Ауха чеченеццәа цеит разведка рҳәеит, абарҭ ракәыз џьаҳшьеит. Абрахь, ҳашыхәаԥшуаз, ҳарҭ ҳаихцәалагеит. Уи ҿаҳҭит, уи ҳаҳәеит, свои иаҳҳәеит, свои абаҟаз. Ашәа иҳаларҵеит, нас ҳаиҿахысра ҳалагеит. Аҩнқәа рблит, абри аҩӡаа рганахь алагер анкьа ахьыҟаз, пионер лагер ахьыҟаз автомобилист ҳәа ижәдыруа сыздырам. Убрыстәи амҩа иԥыржәан, танкқәа, нас 25-ҟа единицаны танкқәа, машьынақәа, ақыҭа иалалт, аҩӡаа нхон убра, Алиоша ҳәа, уи дыҭҟәаны дыргеит аҭаҳмада. Агырцәа идыруан, убри дыҿнахт ҳәа соуп, дгьежьны дааит нас. Иҩны рыблит, Ваниа, Ванечка ҳәа ишьцәа ыҟаз, аҩӡаа. Урҭ рыҩнқәа рыблит, Володиа Сангәлиа иҩны рыблит. Уа ишнеиуаз Сангәлиа даҟан, уи дырблит, аҭакәажә дрыпҟеит, дыршьит. Зыԥсы иахәаз дцеит, нас абарҭ уа даже уа илахеит абна, инхацәоз убра инхақәоз. Аҭакәажә, аҭаҳмадцәа. Ишәаны иҟан, рҽыҵәахны иҟан, 11 мшы убра иҟан. Танкқәа. Абарҭ аниасуа абра абна инылҵыр аҭакәажә. Абарҭ анца. Нас уа аминақәа шьҭаҵаны ицеит аҩӡаа рҿы, Вова Аҩӡба ҳәа. Администрациаҿы аус зуаз убри аҩны аштаб ҟарҵеит. Иан рыцҳа даҟан, аҩны аԥҳәыс бзиа лакәын. Уанӡа дыршьхьан Ҳақы Цкәуа ҳәа. Абри Аџьынџьтәи аибашьра, анкьа иаҟаз аибашьра, абри зегьы зхызгаз ветеран войны, нас медальқәакгьы иман ҳәа сыҟоуп. Убри дышьны убра ибарҵа дықәрыжьит. Аҭаҳмада. Костиа Хварцкиа иаб Бакан ихьӡын. Иашьҭахьала иааигәыдҵан, убри аҭаҳмадагь дыршьит. Иҩны ааигәараҿы, нас уи ишәы игеит, ахәа дыркхьан, анышә анарҭоз, ас аҟаӡамызт. Анҭ зызҿи аштаб ахьрымаз абни Вова иан, аминақәа шьҭарҵеит ианцоз. Сыжәааит ҳәа абораҿ дахьнеиз амина лыҵаԥшәан. Дыԥхан, ашьа лыҵаҳаҿын, дыԥсит. Иаҟәымҵит ахысра, ахәыҷқәа шәеит. Сызлышьҭаз сҭаацәа ахьыҟаз сыздырӡомызт фымз. Маикопҟа ицеит, ма Краснодар, ма абри акәын сиздыруаз, ахәыҷқәа ҩит. Аҳәса нхеит, аҭакәажәцәа нхеит, ачамгьал ҳзырӡон, ача ҳзырӡон. Ибаҳгоз, ибаҟаз, уаха иааны аҩнқәа рҿы, нас аҩны иахьыбз, ача ӡны еиқәҵаны ицон, шьымҭан ҳнеин акы ҳазгар. Аха ус амлакраҵәҟьа зынӡа иҟамызт, аиаша. Уаҳа ҳгәалашәоит, нас, 11 мшы убра иҟан. Арахә ршьит, аферма иавсны ицон. Аколхоз аферма. Афҩы ҳақәнамыргылеит. Арахә зегьы ршьит. Ҟәаҳәа ргәыдҵан арахә убри адәы иахьаҿаз, шәхык раара аан ажәытә породақәа. Арҭ зегьы ршьит. Ауаҩы ишуаҩымыз аадырԥшит, уаҳа убриоуп нас иҟаз, иаҳбаз. Егьирахь, ерманқәа нхеит, аиаша, Џьара ӡык аазгоз, окопак зжәуаз, аҭабиақәа зжәуаз зынӡа иҳадгылан, уи иҟан. Ицагәазгьы ыҟоуп, иаанхақәазгьы ыҟоуп, иҟан. Абыргцәа, нас, анс ҟашәымҵан, нас аибашьратәы ихысхьаз абас, абанс ҳәа. Абыргцәа ршәақьқәа, ашәарыцаҩ шәақьқәа кны иҳавагылазгьы аҷкәын абыргцәагьы ыҟоуп. Сара изҳәо, сашьа абас исҳәахьан иара. Саб иаҳәшьеиҳабы ақырҭуа диман. Абарҭ зегьы абџьар кны игылан, рыҩнқәа зегьы абарҭ аҽны иҟоуп Аҟәа. Иҟаӡам, иахьыҟоугьы сыздырӡом, сагьрышьҭаӡам, сышьҭарагьы ыҟаӡам. Аибашьра аналага инаркны, значит, ҳа ҳҽеидаҳкылт Ешыра аҷкәынцәа зегьы, Ҟәараҿы ахьчара-мыхьчара, Афонаа, Гәдоуҭаа зегьы еизеит иҟаз, ҳаганахьҟа зегьы. Еиҳа ихшәарҭаз абџьар зкыз ҳгылан. Арахь, ахәқәа рахь, танк ххамлоз ыҟан, ихтамлоз ыҟан, аха дара ҭалан, Асҭамыр иарха ҳаҭыԥ ауп, убыстәи атанкқәа халт аҽнышьыбжьон ҳшрыхәаԥшуаз. Уажә изхысҳәаауа, значит, саб Отечественная война ду далан, далган даахьан, инвалид второй группы ҳәа даан Отечественной войны. Уара уца, сҳәеит, уаҳәшьцәа Гәдоуҭа инхоит, сҳәеит, Ҟәланырхәа аӡә дыҟоуп, сҳәеит, анахь арахь, сҳәеит, мамоу, иҳәеит, сара санеибашьуаз, иҳәеит, абџьар зкымыз аӡәгьы дҳаихсӡомызт, са сызшьода, сызҭахыда, бырг соуп, иҳәеит. Убысгьы ишиҳәоз, значит, аҩны амца анадыркы, иҩны. Иара абра агәыла иара иманык иҿы, абра дшыҵәахшәа дтәан, игәы иазымчҳаит, что вы делаете, сволочи, ҳәа дыҳәҳәо, амҩаду днарылан, иҩныҟа дышцоз ишьҭахьала БМП ааиуан. Абри двухствольный БМП снаряд дуқәа змоу. Убырҭ хԥа игәыдырҵеит, деиҟәнажәеит. Нас абар дара дылаҳаит, ҭырасра убра дылаҳаит, дызбодаз, дара дыршьит, в общем. Сан, Владимир Шакирович Аҩӡба, иани сани Вова иҩны аштаб ҟарҵеит дара. Ҳа ҳаигәылацәан, убас ҳаидынхалон. Заложникс ирыман. Убырҭгьы ақәҵара нарықәшәа дара ақәҵара. Инаскьа реиҳабы акоманда риҭеит шәнеины, абарҭ аҭакәажәцәа рҩыџьагь шәшьы ҳәа аӡәы иарҳәеит, қырҭуак. Нас, изыршьуагьы дзырҵаауазма, априказ рҭаз дымнеи, дыҩны дыннеи, абааԥс, иҳәеит, шәҟәы сфахьеит, нас намыс змазгьы аӡә дыҟазар акәхарын идрыцын. Аҩада аҳауахь схысуаз шәа шәҽышәҵәахыр, иҳәеит аҭакәажәцәа. Ҩынтә дхысын, дыҩҳәын, илақәтәан ртехника иқәҵны ицеит. Нас, значит, ҳаргьы уи нықәҵәҟьа ҳаҩныҟа ҳамнеиуази, ҳрышьҭамзи, ҳбыргцәа ҳаздырӡомызт ихааз. Ааԥхьауа ҳнеит, Вова иҩны ҳаштаб аҿы ҳаштәаз. Абасгьы, абасгьы аҵәуара иаҿын, рыцҳа, ҳа ҳанырба, ҳа ҳаҟоу ҳаҟам акыр рдыруазма. Нас рыҽнеиқәыркгьы ҭынч иҟалаз зегь ҳарҳәеит, абасгьы, абасгьы рҳәеит. Аӡәы ҳаишьыр иҭахын, ишәзыршьуаз иҟашәҵа ианаҳҳәа, дара ациганрақәа ҟарҵон, убра убри ациганрақәа ианцоз аҽны, ачеиџьыка иахыччеит, ашыла, в общем, аҟьаԥсарқәа аларыжьт, исызҳәом зегь ҭкааны ишыҟарҵаз, убри иацәԥхашьаны, абарҭ шьоукы ирбар, ҳацәгьа рҳәоит, ҳԥхашьароуп ҳәа абри ишәшьы ҳәа задание риҭеит. Аха инхеит. Нас уа ҳаштәаз ажәабжь геит, Вова иан рыцҳа даара дԥҳәыс бзиан, чеиџьыкауаҩын, ҳхәыҷра зегьы уброуп ҳара ҳахьааӡаз, са схаҵароуп изысҳәо. Ау, сыжәҩа ааит, лҳәеит, дыҩны дцеит, агәара дылҭысын, дышнеиуаз аҟәа акамина длахаԥжәеит. Вовагьы аҩны даан, ҳаицыҟан, нас иааҳҵагәышьоз одеиало даалаҳҳәан, лыжра ҳалагеит. Завер тәан, бара рыцҳа, уи дҭахеит, дыҟаӡам, даҽаӡәы Хьырби Памба дыҟоуп, убригь дҳацын. Исхысҳәо абра даҳжит, аха убри лжра ҳаналага, убыс артобстрелка алагеит, нырцәала дара нықәҵ, нас арахь аԥжәара иаламгеит, абылра иалагеит. Уи цәгьала даҳжит рыцҳа. Ҵкәы аҳақы, ҳгәыла бзиа, уигьы аибашьра ду иалгахьаз акәын, уи иҩны абалкон дшықәгылаз илеигәыдҵан дыршьит. Саб дыршьит. Арҭ, в общем, ҳаҩнқәа зегь ҟәыбас ибылны зегьы иааирблит. Асҵәҟьа анаҟала заданиагь ҳарҭеит, са ҳаиҳа, са ҳазусҭада, аха ҳаиҳабацәа ус рарҳәеит, Гәымсҭатәи апозициа аншәыжь Афонҟа шәиас ҳәа. Аха аӡәгьы дмеисӡеит, ииасқәазгьы ҟалоит, ииқәаз ыҟоуп, аха ахацәа, аԥсуа ахацәа бзиақәа, аԥхьа, ҳаԥхьа игылаз ҳаиҳабацәа, џьарамзаргь ҳцом рҳәеит, ҳаԥсозаргьы абра ҳаԥсыроуп рҳәан, убри ала ҳагьеиқәхеит, Ешырагьы нхеит, ҳпозициагьы нхеит. Абри ҟалеит 31 август азы. 31 август азы. Ҳашыҟаз амкәа, абра агараж ашә аҿаҵара шықәсагьы ҳашыҟаз амкәа, гәыр, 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 ҳәа разик аҟәаха атәыла бгеит, аха замана ахысра, ҳлымҳа иҭахысуашәа ами, иԥжәоз апатронқәа ҳхаҵҟәацәеит, ҳхаҵҟәац. Ҟәыр-ҟәыр-ҟәыр ҳәа разик агәқәа ибжьы гоз, аха иҟала ҳзымдырит, аӡәгьы изымдырит, дарбанзаалак. Ҳа зегьы ҳдәылҵит, иҟаҳҵои, ҳабацо? Араӡнык хысла тәыла бгеит, аха заман араӡнык ҳаԥхьа лакашьышьҭра зоуп, лакашьышьҭра зегьы амахәқәа зегьы хыжәжәаны икаԥсо иалагеит, ашара. Уи аҟәымҵӡеит, уи. Сеҭ илхысуа, аха атанкқәа роуп ихысуа, атанкқәа, аха БМПшқәа ихысуа иалгеит. Каадрума, взрывающий патрон ҭҟьо. Абри ҳлымҳа ҭҟәа, автомат лымҳа ҭҟәа, ухы ухнахуеит. Ари аҭаҳмада ҟаҷра, аха добровольно 14 шықәса зхыҵуа Гитлер еибашьраан дцахьан аибашьратәи дрон. Цкәа ҳақы ихьын уи. Абырг, под 80, да, абырг. Дысызкамыжьуа. Уа, дысызкамыжьуа, ахәыҷқәагьы ацартә ҳаманы, ацашьа ҳаманы ҳцон, наҟ ҳахьынхо ҳамцо, аха узлацои? Ани дҳазымгеит. Узцома ҳақыса? Сызцаӡом, дад, ислысӡом. Сышьа, сышьа, слысӡом. Ҳа? Ус уи ахысра акамеҭ цода, сааҭкгьы иаҟәымҵит. Атанкқәа гәгәаҳәа ихалоит ҳзаман, ушьҭа иаалалашьцоит. Санԥшы, Хьыҵкәыр ҳәа Папба иҩны ҿыц иҟаҵан, Вага-Финский дом, ҳҿаԥхьаҵәҟьа наҟ, наҟ метр 150 ҳцәыхан, иаразнак гәахь иамцагеит. Илашьцеит ами, иаразнак иаалашьеит, иаразнак, уи аахыс иаҟәыҵӡом. Иаалашьеит, иҟалазеи? Иҟалеит, дад, иара снааԥшит, иҩны амца куп. Ҳладахь игылоуп аҩны. Амца куп, ԥыр-ԥыр-ԥыр, амца куп, дад, аҩны блра иҿуп. Ааи, ааи, сҳәеит. Иҟаҳҵои шьҭа, нас ҳаихан, арахь ишьҭа ҟаҳҵеит, да. Иаргьы дҳамаҳҵеит. Ишалагеит, аха, шьҭа ҳабацо, ҳахьцо ҳаздырӡом. Шыҟаӡамкәа асааҭ, шьҭа амрагьы иагылт, начало восьмого, девять, начало, по-моему. Аӷьеҩ, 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 ҿыц иҟасҵаз аҩны, автомат шьхәала ран икыджәра иаҿуп зегьы. Аԥҽеиҿ, ааи, сҳәеит, аха иҟасҵоушәа, исылшои? Нас иҳәеит, ус иҳәоит, иаауеит, абас аԥшаӡа иҳахьыз, иҳахьыз, аԥшаца иҷкәын абри ҳақьиз, иҷкәын аԥш ҟаиҵан, ҳа ҳахьтәоу абахь гәырҩашәа иҟан. Џьықәреи ыҟоуп, џьықәреи. Рацәаҩны илабзо. Аҿҿаҳәа иаауеит, иаабоит уажәы. Аԥхазеи Индиуреи Бақариани. Акәыкәшқәа иҟоуп, иабацо џьаргьы. Ас гәгәаҳәа иаауеит дара. Гәгәаҳәа иаауеит, раԥхьа ани абырг дгәарҭа сладахьытәоуп. Ес иақәаарыси. Нас дааин даасҿагылт абас. Нас ахәыҷқәа шәеит рца. Пап, ишԥаҟаҵо, шәымшәан, сҳәеит, иҟои? Шәымшәан, сҳәеит. Саргьы двухстволка скуп, ахәыҷқәа двухстволка куп, арахь ҳҿанымзи, егьи автомат икуп ахәыҷы. Ԥшьра-жәоук роума имоу. Нас ами, иҟашәҵо здыруам сара, рхаҭа жәбаанӡа шәымхысын, сҳәеит. Иҳамбои, абас, абас, акруговой, абас кольцо ҟаҵаны иҳакәшеит ҳара. Иҳакәшеит, ҳаркуеит уажәы. То нас ами, дааин даасҿагылт. Ишԥазбар, даасыдгылт уи ақырҭуа. Нас ани двухстволка сгәы изымчҳаит, вайми дед ианаҟҵеит. Нас ахыс иалагеит ахәыҷқәа, абас, абри ишьапы инаркны, имхҳәар, абри ихаҿы абас идәықәҵа, абас каҵаман. Абас, ԥшьра-жәоук уи иблит ахәыҷы, нас ҳаргьы ҳамхысуеи. Нас ирцәымыӷхеит ара шаналаз, ара, потери роуп дара. Арҭ, ирыцыз заҟа иԥсыз, сыздырам, аха потери роуп. Потери, ну, танки абирҳәан, атанкқәа рыла, атанкқәа рхьцароуп ҳәан, наҟ ицеит, зан ихәот. Уажәшьҭа наҟ ицеит дара, иалҵ, наҟ рышьҭахь ицеит. Ари абырг ус иҳәеит, дад, иҟоу уасҳәап, ухәыҷ, уеизцоз ухәыҷқәа уманы уеиха, иҳәеит. Уеиха, дад, уеиха, уеиха, иҳәеит. Уара, сҳәан, мамоу, сызцаӡом, сыршьы, сышьы, саазхәыцхьеит, акәымзар сцаӡом џьаргьы. Имуит, иаҳзымгеит. Нас иҳәеит, аха сгәышьа ҳаихеит. Асамолиот хырҵеит, авертолиот хырҵеит, хырҵеит. Ҳарԥшаарц азыҳәан, избан, ацәыӡқәа рмоуит. Ашьҭахь ами, дара ҳашьҭахь, дара уи ашьҭахь ами, дара аазаап, ҳашьҭахь атанкқәа аан, полностью абри абна иҟаз, иҵәагьы абаҟоу, иҳагьы абаҟоу, зегьы дыршьахьаз, зегьы каххаа, зегьы ҟарҵеит, атанкгьы еиԥшит. Уи нас, ҳабацо шьҭа абна ҳалатәоуп. Илашьцеит. Илашьцеит, шьҭа асааҭ акәым, даргьы макьана арҭ ргәаҽаными, ҳауп изышьҭоу, ҳазыԥшаауа. Мқәаб аханагалтәи ашкол азааигәара Мқәаб, аиқәхеит, аха уи зеиқәхар, уқәшәира, сықәшәира ҳзы. Еибашьра иналагаҵәҟьа Ешыра, ақырҭқәа ахысра иалагеит, аҩнқәа ирықәҳауа, аҩнқәа амца акит, ауаа еигачамкит. Владислав Григори-иԥа командующис иаҟаз аҵа ҳаиҭеит. Абааԥс, абри аԥхьа ажәлар ахь инхо Кәтыжь ҳәа иахьӡуп. Ауаа шәаарацәажәан, иқәыжәгароуп. Ауаа нҳахоит. Гәдоуҭа аҭыԥ музеиуп, аҭыԥ музеин, Золотой берег ҳәа иахьашьҭоу. Ауаа саарылан, саарацәажәеит, абас иҟоу. Аҷкәынцәа еибашьуеит. Шәара, шәхәыҷқәаӡам, шәаҳҭахӡам абра Ешыра. ирыцхраауа ирымоуп. Ешыра шәалҵны Гәдоуҭа шәаала ҳәа. Ԥыҭҩык бзиоуп ҳәа иаасаҳәаны, амашьынақәа ааганы, амашьына илҭалан, Гәдоуҭа иаагеит. Гәдоуҭа иаагеит, уа ибзианы иаҳԥылеит. Имцазгьы рацәахеит. Имцаз Жора ҳәа сарҳәан, Жора, ҳара ҳазцаӡом, абра ҳрыцхраауеит излаҳалшо ала. Уаҳа жәак ҳаумҳәан, даргьы уаҳа акрасымҳәаӡеит, Ешыра иаанхеит, абри аԥхьатәи фронтовой зона ҳәа изышьҭоу, амца иахьаҟәаз 100-ҩык раҟара. 20-ҩык раҟара иаацәҭахеит аснариадқәа рыла. Аҭынч уааԥсыра. Аҭынч уааԥсыра, абри имцаз, аруаа ирыцхраауаз, изларыцхраауаз, афатә наргон, аӡы рызнаргон, иааигәан. Аԥсны анапхгара, да? Иаҳҳәап, абри ақырҭқәагьы убра иалаханы иҟаз, аҭынч уааԥсыра ҳәа изышьҭоу ишырзыҟази, дара ақырҭқәа ҳара ҳҭынч уааԥсыра ишырзыҟази убри еиҿазырԥшуа. Уи шәасымҳәо, Ешыра зегь 200 нхон, маҷӡамызт. Зегь 200 аҟанаҵон, почти 12 000 ауааԥсыра. Инхон 700-ҩык раҟара ақырҭқәа. Аха Ешыра даара қыҭа бзиоуп. Излабзиоу, бзиа еибабаны инхон, пату еиқәырҵон. Уа ақырҭ, уԥсуа, уԥсагыруп ҳәа иҟаӡамызт. Абри аибашьра ианалагаз, нас ақырҭқәа дқырҭуами, Ешыра команда абас иӡбны иҳаман, Ҭванба Витиа еиҳабыс даҳҭан, абри уахынла ақыҭа ауаа рылагьежьны, урацәажәо бааԥсык ҟамло, аҩны аӡә дырмшьо, нас еибашьрами ишоу ишәымдыруеи? Шаанӡа акоманда ҳаман, абри ақыҭа уахынла обход ҟазҵоз, акы ҟамларц азыҳәан. Избанда, ауаа еибашьцәа иаауаз игәаҟны иҟамзи, зыҷкәынцәа зшьыз, забацәа зшьыз, хәыҷык, ну, лашьа цәгьан, шамахамзар, дара акы ҟамларц, ирыццома ақырҭқәа уаҟа Ешыра иалахәыз? Аӡәгьы иқәымӡит, аӡәгьы. Аха нас еибашьра инӷәаӡаха, Ваниа Сангулиеи сареи ҳцеит аиҳабахьы, Владислав Григорьевич иаҳҳәеит, абас ақырҭқәа иаанханы иҟоу абыргцәа, аҳәса, ахәыҷқәа ишәаԥырҳаԥуа ишәаны иҟоуп, иҟалозар иҳашьҭып. Бзиоуп ҳәа иҳаҳәаны, азин иҳаиҭеит, амашьынақәа иааганы ашәҟәқәа рыҭаны Шәача иҳашьҭит. Абри аамҭа азыҳәан, Владислав Григорьевич изыҳәан, абри СМИ ҳәа иҟоу, ибааԥсны ақырҭқәа ашәҟәы рҩуан, геноцид, геноцид ҟаиҵоит, ақырҭқәа ишьуеит. Абри аамҭа азыҳәан ҳара, наоборот, ауаа ҳашьҭит, имшәо, иахьырҭаху, иахьцаша, иқәаҳгеит. Иалаҳгеит, иахьалаҳгаз, Қарҭ инеизгьы иаалеит. Џьоџьо Кето Ильинична ҳәа даҟан, ҳақьымс аҷкәынцәа илыцын. Қарҭ иахьнанагаз ашәҟәы рҩит, Вечерний Тбилиси аҟны иҭоуп идуӡӡан Владислав Григорьевич иаҳзыҟаиҵаз, еибашьра ҳалган ҳахьоушьҭыз ҳәа. Уи даара ус дуны са исыԥхьаӡоит. Абас ҳашцоз ала, атанкқәа. Дара аибашьцәа ақырҭқәа иааз ишԥарызныҟәеи Ешыра аҭынч уааԥсыра? Аибашьцәа иааз, абри атанкқәа ихыҵны инхала, Кәтыҷхь, абри уиоуп ҳазҿу, прифронтовой зона, Аҩӡаа ахьынхо, Аҩӡба Вова Шьақьырович иҩнаҭаҟны инеины, шьымҭан шаанӡа идәықәлеит. Ихдәықәлаз ашкол аҟынӡа инеит, Владислав иҩнаҟынӡа. Аԥсуаа ирықәшәаз уа дрықәшәеит, Сангулиа Бориа ҳәа, уи дыршьит иаразнак. Бориа дыршьит, Владислав Григорьевич иҿаԥхьа дынхон Акацари Бочо. Уи дахьырбаз, еилаганы, уара уқырҭуп, ара иҟауҵои, аԥсуаа рҟынтә дытҟәаны дыргеит. Нас еилыскааит, Аҟәа дааргеит, ихаԥыцқәа ыҵырхит, иара нас дыԥсит иара. Уи ашьҭахь, абри ақырҭқәа инхала, ахәымҽха адырра ҳарҭеит ауаа шҭахаз анхацәа, абри оккупированный зона ҳәа изышьҭоу Кәтыҷхьа. Адырра анҳарҭа, Володиа, сара, Басик Аҩӡба, Шоҭа Ханагәуа, маӡала амашьына ҳаман, Горгоӡе имашьынала, Горгоӡе Кәыкәыри ҳәа ихьӡуп, Валикәа иҷкәын, ҳхалеит Кәтыжьха ҳнеиаанӡа амашьына ааныжьны, маӡала ҳхалеит аҷкәынцәа иахьҭатәаз аҳәса. Уа блиндажшәа иҟан абас, адгьыл жны. Ҳахьнеиз, агәара ԥҽны аӡәаӡәала 22, 24-ҩык ауаа ҭаҳгеит аӡәаӡәала. Нас маӡала иҭаганы Гәдоуҭа иаашьҭит. Ақырҭқәа Шьынқәтәылантәи идәықәлан. Уи ҳахьӡеит агара. Зегь рыԥсы ҭоуп, ԥшьҩык ԥсхьеит. Уи ашьҭахь ақырҭқәа усгьы ахысра иаҟәыҵӡомызт. Абри Хыхь, Ешыра қыҭа, Капикиан ахьынхо, уа хәҩык ауаа ашьит. Ак зхарамзамызт. Ауаа, аҭынч уаа, аҩны иаанханы иааз, абри Тланба ҷкәын данаҳжуаз, Гагра иршьыз, иԥсраҟан ҳашгылаз, иҳаихсит. Уа Сангәлиа Нури дыршьит. Ақырҭа иалаланы изаамлеит ақырҭқәа. Иалалеит, абри Кәтыжьха мацароуп. Аҳабла Кәтыжьха. Аҳабла уахь, аҳабла Кәтыжьха, агьырахь абри центр Ешыра, нас абри Шьыцкәара, аганахьала изымцаӡеит. Ирмышьҭӡеит уахь. Кәтыжьхагьы иаларцама? Иалырцеит, аиеи. Абри ачеченцәа анааи, ар ааит, нас адырҩаҽны ирҿагылеит. Нас иалырцеит. Война идёт, обстрел сильный был. Мы прятались у меня в подвале, бетон, толстые стены, соседи там прятались. И один пробегал, говорит, там, говорит, попал снаряд, говорит, и убил, один убил, один ещё живой, говорит. Ну, думали, думали, кто, кто, как раз за горой, на горе Верещагин они там жили. Арзуманян Рафик там жил, он сын. Мы прибежали туда, правда, их четверо было. Один, двое успели заскочить в дом. Один в коридоре был, он легко ранен был. А хозяин дома, Арзуманян Рафик, только заходил на пороге. И снаряд там упал. Когда мы пришли, у него кишки были наружу вывернуты. Где-то вот ляжка разорвана, половина позвоночника нету. Стенка была вся в мясе и в крови забрызгана. Но я не мог подойти близко, как-то, ну, неприятно стало. Там у нас был Миколян Ашот и Сагян Абик. Они пришли, взяли покрывало, как кое-как собрали, положили в покрывало и занесли на койку. Но потом война, надо гроб делать, доски нету. Из ящиков, мандариновые ящики поломали, кое-как собрали, сделали. Ну, похоронить надо. А наше кладбище, как на ладони, с нового посёлка Сухуми видно. Оттуда снайпер бил всё время. Тогда Ахуба Жорик был председатель совета. Он нам дал машину грузовую, мы повезли, под забором машину спрятали, по-пластунски пошли. Ребята его копали могилу, прямо лёжа почти, снайпер бил постоянно. Ну, вот так вот похоронили. Потом женщины на второй день хотели пойти на кладбище, снайпер опять начал бить их. Они оставили, убежали. Вот такое положение было. Брат один раз у меня, у нас через день с Гудауты хлеб привозили. Пошёл снаряд, ну, наверное, в рубашке родился он. Впереди упал снаряд «Град», его перевернуло. Он уже потерял сознание, где, куда идти. Наверх шёл. Потом ребята там встретились, его поймали. «Нет, говорит, вниз пойдём». Взяли его в Новый Афон, в госпиталь. У него осколок ещё здесь сидит. Сказали: «Он не мешает, пускай сидит там», говорит. Перевязали ему кое-что и отпустили. Вот мы мирные вот только так делали, а что? Основные население у нас эвакуировали в Гудауты, а мы там помогали солдатам. У меня 20 человек солдаты жили на Русовике. Мы сперва им помогали, там снаряды привозили, выгружать, загружать. Потом меня подключили в столовую охранять ночью, чтобы диверсии не было. Мы ночью принимали столовую, а утром шеф-повару сдавали всё. Вот что было. Всю войну я там был, никуда не уходил. Всю войну под обстрелом. Только идёт сильный обстрел, выходим, смотрим, чей дом попал или кого убило. Вот такое положение.